Jamais. Love in Vain. Divagation d'un danseur. Chapitre 1. Chambre noire. Cette chambre noire est encore projetée dans mes cauchemars. Même quand il fait beau, quand il fait jour, cette pièce noire se déplace physiquement. Ce vendredi soir ne me lâchera jamais. Maître de dignité. Je suis chez mon maître de dignité. Je passe chez lui parfois. Il m'aide. Il est un pas en avance. Je ne savais pas que c'était possible de devenir quelqu'un, un vrai être humain. Je me sens soulagé. Je rencontre beaucoup de sages cachés chez les gens. J'ai appris que l'unique chose importante est la relation vers l'autre. Trip. Il est seul. Il a peur. Il est triste. Il est fatigué. Tout est difficile, tout est impossible. La seule chose à faire est de danser. Il veut éterniser cette danse. Il y trouve refuge dans la poésie. Il est sagittaire. Trouble. Ça ne m'intéresse pas de créer des bons moments. Si tu cherches des bons moments, il faut que tu prennes l'apéro avec tes amis. C'est inadmissible de rester en silence. Il faut du bruit. Je m'ennuie. Il ne faut pas que j'écoute ma conscience, ça fait peur. Alors il faut que je reste hystérique. Angoisse. Pourquoi tu ne me réponds pas? Pourquoi tu ne me réponds pas? Parce que je n'ai rien à dire. Laisse-moi, lâche l'affaire. Quelle fille des enfers. Tête brûlée. Réponds-moi. Réponds à mes appels. Réponds s'il te plaît, fils de pute que j'aime. C'est à cause de toi, c'est de ta faute si j'arrive pas. Réponds-moi, beau connard. Et stop et vas-y. Arrête de pleurer. Arrête de pleurer comme un naïf. Comme un naïf, tu pleures. Mère innocent, tu n'es pas. Arrête avec ce cirque. Arrête avec ton cinéma. Baby, donne-moi ton corps. Donne-moi ton souffle. Je vais arracher ton âme de ta poitrine. Arrête de pleurer. Arrête, s'il te plaît. Blues. Blues est aussi la souffrance d'une vie d'esclave. Le cœur effondré, la voix intériorisée de la douleur, le cri de la tristesse, l'astuce de l'élégance, la dualité des émotions, un état capricieux de l'ego. Du bout des yeux, ce décalage, ces regards mystérieux, ces voix cassées et harmonieuses, ces corps fins et ces cœurs dragueux. Quand elle parle, Marie, sa voix vibre de peur. Quand il chante ferré, le ton s'enferme. Quand Brel interprète, les gens se sentent gênés.
mais en même temps les vieux, ou presque vieux, révisant leurs souvenirs. Mais Vivaldi nous tend la main. Si fragile et douce Barbara nous a laissés à nu, sans abri. Comment faillis-je oublier que Dalida était une prophète? Elle savait déjà au bout que c'était une nouvelle ère. C'est lui qui arrivera à abandonner sa pensée et équilibrera sa personnalité, commencera un dialogue fondamental avec le profond. Ce profond entamé de joie de se révéler sera rempli d'amour. C'est lui qui arrivera à témoigner de la peur de son ventre, réussira à cristalliser son cœur pour mieux respirer l'air frais, qui est rempli de savoirs invisibles. C'est lui qui arrivera à patienter le temps, réussira à libérer son élégance. L'élégance, elle, qui est remplie de relations et de respect. C'est lui qui comprendra le mental et l'intelligence, constatera qu'être fonctionnel uniquement sera triste et vide de compassion. Je passe de la lumière à l'obscurité, je passe de l'ombre à l'éclair, je passe du trouble à la singularité, je passe de la séduction au plaisir, je passe de la colère à la joie, je passe aussi de métis à noir, et quand même je passe des blancs à exotiques, je passe du savant à l'ignorant, je passe des pauvres à misérables, je passe de esclaves à colons, je passe du bien au mauvais. Miroir. Je me regarde dans le miroir, est-il touchant mes cheveux? Je me regarde dans le miroir, est-il caressant mon visage? Je me regarde dans le miroir, est-il effleurant ma peau? Je me regarde dans le miroir, est-il m'embrassant sur la joue? Je me regarde dans le miroir, est-il prenant ma main? Je me regarde dans le miroir, est-il me sauvant des abîmes des enfers? Chapitre 2. Comme je ressemble aux vivre comme une explosion nucléaire, je ressemble aux vivre comme un tsunami. Je ressemble aux vivre comme un missile. Je le ressens aussi comme un volcan et parfois comme un tracteur. Je ressens comme un rouleur compresseur. Hip-hop, ce hip-hop, c'est la dualité, c'est le combat, c'est la paix,
Et la guerre, c'est nécessaire. C'est la raison et l'émotion, c'est le faible qui va devenir puissant. C'est mon doigt directement dans ta gueule pour te rappeler ce que tu as oublié. C'est marcher à pied et manger avec le ministre. C'est la haine qui s'exprime en art. C'est le miroir de la violence que tu ne veux pas voir. Ça fait peur si tu n'es pas sincère. Ça fait mal si tu n'es pas droit. Le hip-hop est ton père énervé parce que tu as déconné. C'est le plus ancien que te mieux nous racler. Il n'y a pas de pitié dans le hip-hop. Personne ne vient à ton secours si t'es feignant. Le hip-hop parle de vertus. Oui, des vertus qui sortent de la bouche des dragons guerriers. Ce hip-hop, c'est le péché et le pécheur. Tu vas entendre, si tu veux, ou pas des vérités qui te gênent. Le hip-hop est la concrétisation de l'ego, qui a cet état à l'autorité de te juger. Le hip-hop est beau et moche. Il est méchant et gentil. C'est le yin et le yang. Déclaration de guerre de 1980. Moi, je suis en guerre. Mon épée, c'est la culture. Mon bouclier est l'art. Je suis en guerre contre l'ignorance et je suis à faveur de l'intuition. Je suis en colère contre l'aberration de l'éducation technique. Je ne me suis jamais manifesté vraiment dans ma vie, mais maintenant je manifesterai à faveur de la création. Aucun drapeau ne me satisfait, je suis un âme. Quand même, je suis puissant, je suis fort parce que j'ai décidé. Rien à voir. La vie n'a rien à voir avec la société, avec les études de l'académie, les objectifs techniques. Je suis fatigué pour toutes ces galères sociales. Je ne sais pas si c'est parce que je suis du tiers-monde, mais à chaque fois que j'observe ces choses, j'ai envie de pleurer. En réalité, je m'en fous complètement de toutes ces structures, ces systèmes aidant à organiser les sociétés. Je ne suis pas un chiffre à faire, je pense quand même, vivant. Je comprends qu'avec beaucoup de gens à gérer, les choses ne sont pas faciles. Je ne suis pas naïf. Ville. Je suis ici, à cet endroit. Je suis ici, dans cette ville, à ce lieu, proche du feu. Combien de fois j'ai ressenti ce parfum, combien de fois je me suis interdit de percevoir ton odeur.
Combien de fois j'ai vécu ton passé mis à main du ciel. Quelle chaleur à l'intérieur. Mamma mia. Quelle délicieuse. Cette délice d'arriver ici. Parfois, quand même, hein, parfois je me crois supérieur aux autres. Parfois, je me sens vraiment meilleur que les autres. Parfois, je suis moins hypocrite. Parfois, je n'aime pas ça. Parfois, ça me gêne. Parfois, ça m'angoisse. Parfois, les gens disant que je ne suis pas cool. Parfois, les gens disant des choses qui les dépassent. Parfois, les gens font chier. Parfois, je les aime. Parfois, les gens demandent des choses qu'ils n'auront jamais. Parfois, ils sont trop demandants. Parfois, nous sommes trop cons. Parfois, nous faisons genre d'être ensemble. Je suis jalouse. Oui, je suis jalouse. Quelle beauté des enfers. Quel sourire malicieux. Quelle splendeur tu es. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible pour une unique femme d'avoir une beauté centralisée, condensée. Ce n'est pas possible, ce n'est pas possible.